Bankada opozisaun husu investigasaun kle'an ba rede máfia ne'ebé tama iha Timor-Leste. Fretilin no PLP mós kestiona kona-ba implementasaun voo diretu entre Dili no Xiamen, Xina. Hafoin autoridade seguransa halo detensaun ba sidadaun estranjeiru barak ne'ebé sai suspeitu kazu jogu online, scam call center no krime finanseiru foin lalais ne'e, maka bankada opozisaun liuhusi plenária segunda ne'e husu investigasaun kle'an ba rede krime transnasionál sira ne'ebé opera iha Timor-Leste. Fretilin no PLP mós kestiona kona-ba implementasaun voo diretu entre Dili no Xiamen, Xina, no husu klarifikasaun kona-ba sistema kontrolu tama no sai pasajeiru sira. Deputada Fretilin Cristina Yuri Ribeiro hateten, krime organizadu sira labele opera mesak, tanba presiza movimentu ema, fasilidade no posibilidade iha apoiu ruma. Tanba ne'e presiza haree sistema imigrasaun no kontrolu fronteira, inklui mekanizmu monitorizasaun ba movimentu pasajeiru sira liuhusi rota aéreu internasionál. Entaun, ida-ne'e husu para ita governu atu haree no tau matan no seriedade ba asuntu sira ne'ebé maka agora akontese daudaun iha ita-nia nasaun. Pergunta boot husi opozisaun nian simples. Governu la hatene, ka governu hatene maibé la atua? Se governu la hatene, ida-ne'e hatudu katak sistema intelijénsia, kontrolu fronteira no imigrasaun seidauk forte. Se governu hatene maibé la atua, entaun problema ida-ne'e grave liután, tanba envolve responsabilidade polítika. Krime organizadu la moris iha loron ida de'it. Rede hanesan money laundering, jogu ilegál, fraude eletrónika no krime transnasionál presiza tempu no organizasaun, finansiamentu no movimentu ema. Ida-ne'e labele akontese se la iha oportunidade no frakeza iha ita-nia sistema. Responsabilidade governu nian maka tenke deteta risku ne'e antes, prevene antes no taka dalan ba rede krime sira-ne'e molok sira hametin an iha ita-nia nasaun. Maibé governu tenke hakotu duni rede máfia ne'ebé akontese iha nasaun ne'e. I tuir loloos, governu ho meius hotu-hotu tenke hakotu ona krime, movimentu sira ne'ebé maka máfia nian buras tebetebes ne'e. Mas oinsá mak to'o ohin loron to'o de'it iha nivel deteta, kaptura, julga, ida-ne'e ita tenke basa liman, enkuantu nunka to'o iha desizaun finál hodi fó pena todan no kastigu, no liuliu hakotu tiha korrente máfia nian iha ita-nia rain. Hatán ba preokupasaun opozisaun, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa afirma, governu tau atensaun ba ameasa krime transnasionál dezde tinan kotuk, inklui depois kazu sira iha RAEOA. Tuir governante ne'e, Timor-Leste sai alvu tanba movimentu krime online husi nasaun balu iha rejiaun, maibé instituisaun intelijénsia no seguransa kontinua halo servisu monitorizasaun no investigasaun. Dezde atus konkretas ne'ebé halo iha tinan kotuk hosi RAEOA mai, tau atensaun sériu ba alerta sira hotu, ba ameasas, ba krime sira. Kuandu ita halo atuasaun iha RAEOA tinan kotuk, atividade sira-ne'e konsentra iha país membru Sudeste Aziátiku nian, liuliu iha Kamboja, depois nia alarga mai país seluk-seluk mós halo intervensaun maka'as hosi servisu intelijénsia ne'e Estadu ne'ebá nian, i kapturasaun ba sira ne'ebé ke envolve, sidadaun estranjeiru barak, i ita alertadu hosi impaktu sira, atividade sira deteta iha país sira viziñu ne'e, mak ita halo kedas atuasaun iha tinan kotuk. Medidas prevensaun ne'ebé governu halo to'o ida-ne'e, i fó apoiu tomak ba servisu intelijénsia sira lori halo, lori to'o ohin loron deteta nafatin. Ita hotu hatene katak prosesu intervensaun Estadu nian iha país sira ohin ha'u temi ne'e, sériu tebetebes dezde tinan kotuk, antes ita-nian, ita deteta ita-nian akontese iha Oekusi. Portantu, afeta impaktu husi intervensaun sira ne'ebá mak sira hanoin katak iha Timor-Leste ne'e mamuk hela. La iha servisu autoridade Estadu nian ne'ebé proteje país ne'e hosi atividade kontrabandu sira, tan ne'e mak sira koko tama. Sira kuandu tama, ita halo intervensaun i deteta kedas. Antes ne'e, ekipa sekreta sira halo desmantela ba sidadaun estranjeiru ne'ebé hala'o atividade jogu ilegál iha área Manleuana, hamutuk na'in 29, bebonuk 100 resin no meti aut 24. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.